Salvete, sodales! Haec est Legio XIII, versio viarum novi Eborācī. Lucius vocor, mēcum sunt amīcī trēs, Andreās, Meletus et Iūnius. Salvēte, amīcī, ut valētis? Bene valeo ego, mī Lūcī, et grātiās tibi velim agere, et nōs invītantī et mē rogantī, quōmodo valeam. Bene, vērē, Hercule, et Melētō, ut valēs tū? Ego bene mē habeō, ēsuriō, sed pranditūrī sumus, ergō bonum est. Rēctē, monēs nōs nunc apud mēnsam in, quae est haec? Nōn est taberna, nōn est in popina, fortasse in thermopoliō, fortasse nōmine Olympic Flame. Ah, Flamma Olympica. Quidnī? Rēctē, nōs expectāmus prandium. Iūnī, ut valēs? Bene mē habeō, nunc sum clārus. Es. Clārus. Clārissimus. Clārissimus. Praeclārus es nunc. In Legiō XIII. Rēctē. Sum. Mundo in Latino. Rēctē. Etiam nōs sānē sumus hīc apud Paedeiae Īnstitūtī. Quid est hoc? Ah, Living Latin in New York. Ita, Conventiculum Novaeboracense Latinitātis Vīvae Paedeiae Īnstitūtī. Ecce. Iūlī absente. Ah, Iūlō absente. Salve, Iūle. Salve, Iūle. Spērāmus tē vīvere. Et valēre prōsperē. Et nōnne tū, Andrēa, nōn modo particeps, sed magister in hōc ipsō īnstitūtō Paedeiae es? Rēctē dīxī. Nārrā nōbīs dē hōc tuō mūnere. Ah, quid? Praestābam nōnnullīs sessiōnibus in quibus legēbāmus auctōrēs Rōmānōs, mediaevālēs, ut sī dīcam, ex aetāte artium renāscentium, et frūctī sumus, ut suspicor, ipse saltem frūctus sum lectiōnibus et sessiōnibus in quibus docēbam. Pulchrē. Ita, et fuit iūcundissimum, docuī Livium, ita, et fābulam dē Gāiō Mūciō Scaevolā nōtissimā. Etiam. Nōtissimam potius, et quid aliud? Docuī Pīcum, ita, Ioannem Pīcum, quī fuit, quis fuit? Quī fuit auctor ex aetāte artium renāscentium, et docuī Iuvenālem, nōnne, illum quī est nōtissimus ex aetāte argenteā, ut sīc dīcam. Argentea. Sunt quī dīcant, nōn sum tam iūdex quam Respuendus vir argenteus. Meus intentia nūllō modō est respuendus Iuvenālis, sed placuit quidem, et nī fallor, quid est argumentum tōtīus conventiculī, amīcī? Ah, scīn tū, Melēte? Mens sana in corpore sano, plus manusve, nōnne? Nōnne Sīcuti dīxit Iuvenālis? Ipse Iuvenālis scrīpserat. Ita, orandum est mens sana in corpore sano. Ah, pulchrē. Ut crēdō. Ita. Dīxerat, vel scrīpserat. Pulchrē, bene. Et quotiēns tū, Melēte, ad hunc conventum advēnistī? Novi Eborācī. Quīnquiēns. Quīnquiēns, bene. Sexiēns, nesciō. Sed quod Multum temporis dēgī. Sed quod particeps fuērunt, ō, melius dictū, hōc in annō, quod particeps sunt? Hodiē sunt quid, 230 plus manusve et quid aliud, sunt ministrī 70, nōnne? Sed abhinc nōnnullōs annōs tantummodo 40 īnfuērunt conventiculō, ergō mīrum in modō augētur, nōnne? Ita, numerus multō auctus est, ita, in annōs. Rēs optima, hoc sibi vult meā opiniōne crēscere Latīnitātem nostram hodiernam. Sed bene est vērō. Putō tē vīdī in pelliculam Paedeia. In Rōmae. Ita, ōlim Rōmae incīdimus, ita. Quō in programmā tē et Meletus et ego convēnimus. Oh. Quid annō bismillēsimō? Sextōdecimō, nī sī tōtus fallor. Inde Framor vester nātus est. Frāmacitia nostra. Frāmacitia nostra. Frāmacitia valet propter illud programma, ita, et fuit prīmum meum programma Latinitatis vivae. Et miro quod nunc loquitur Latine omnino bene. Etiam. Satis bene. Et si facit bene. Et si spernebas eo tempore, Andrea, Latine, viva voce, viva ratione udi, sed nihil minus, ecce adsumus, modo sumus, nihil sumus nisi quattuor amici, Latine sermo cenantes. Bene, et quis, ecce rogandum mihi. Si tu, Andrea, usque ab hodie nulla alia lingua praeter quam Latinam aut Graecam, quam eligis? Ergo tu rogas utrum oporteat me aut tantum Latine aut tantum Graece loqui. Ergo, quam linguam, Graecam an Latinam? Non licet Anglice, Italice, alia lingua uti. Nullo Anglice vel Italice loqui. Non Iaponice? Si necesse est tantum una lingua loqui totum per relinquam vitam meam, scilicet Latinam eligerem. Oh, Latinam elegis. Etsi maxime mihi placet Graece loqui, lingua Latina est lingua mea alma mater, ut sic dicamus, et etsi curator praestabo biduo Graeco ineunti, ita adhuc Latina est mea eligenda. Intellego. Et Melete, quam eligis? Quomodo aliter dicam, nam Latinum omnino, quid dicam, dico revera, et haud intellego linguam Graecam, confiteor. Neque ego. Ita, ergo, quomodo? Ergo tu quoque Latinum. Et Iuni? Latinum quod dolet, non intellego Graecum. Bene, Latinam elegimus, ego quoque. Andrea, tu dicturus eras? Nihil nisi aliquid Graeci. Bene. Hymes eusuniete Hellenisti. Dolendum est. Dolendum est, dolendum est. Bene, nunc prandeamus. Et nunc iam et prandio et conventu, Latine loqui conveniebor, peracto cum aliis amicis, non omnibus cum aliis, adest Iunius, adest Andrea, sed Circulus David Ring adest. Salve, Circule. Salve tu. Et Justinus, salus es. Salve. Bene, bene. Et hic sumus conventu peracto qui vel quae orationes placuerunt vobis? Fuit in fine acroasis Annulae illius Llewellyn, in qua illa docebat de re militari, ut sic dicam, vel re martiali, cui nomen est kata. Quid est kata? Est paene saltus militaris, sive saltus martialis, et saltare est movere corpus ad musicam, nonne? Rectissime, ita est talis saltus, et nonne cum, paene ut kempo, nonne? Est sine inimico, sine hoste, talibus motis adhuc nostrum corpus, quid dicam, movemus, scilicet. Ita, et illa docuit quomodo possimus nos magistri uti tali exercitatione ad docendum discipulos nostros, ad incohandam omnes declinationes et omnia genera, et fuit iucundissimum acroama, sive acroasis iucundissima fuit, et, ni fallor, edetur pellicula huius acroasis per tutubum sive tubum sive quidquid id est, YouTubes. Rectissime. Bene, et equidem doleo propterea quod non licuit mihi spectare vel audire eam acroasim vel oratiunculam, nihilominus nexum huius pelliculae, quam primum in tubulo in lucem ediderit, equidem in descriptione huius episodii imponam. Bene, gratias, Andrea. Ergo post non nullos menses, nonne, quia paideia solet longissime edere tales pelliculas. Bene, quaere apud Paideia Institute canalem in tubulo. Et quid tu, Circule? Oh, prorsus permultae fuerunt acroases, quae me perinde docuerunt ac delectaverunt. Sed ego dicere velim acroasin Christophori. Ea Graeca an Anglica? Graece, Graece, well, habuit orationem Graece, Christophorus Rico, et tractavit descriptionem arboris illius vitae apud scripturam sacram, et penitus. Penitus tractavit medullam, well, penitus tractavit nexum quindam inter descriptiones arboris illius et psalmi primi, et disseruit de quibus modis psalmus primus responderit, subtiliter responderit descriptionibus arboris vitae, et erat lectio profunda vel alta, ut ita dicam. Mihi maxime placet. Optime. Utinam adfuissem, videtur mihi acroasis omnino digna spectatu. Haec est difficultas huius conventus. Equidem interfui uni tali conventui anno praeterito, sed de scientiis planetariis, ut ita dicam, et sunt ea de lunae, de cometis, ego praeferam ea de Marte planeta spectare et audire. Ergo facilius erat eligere, sed hic, cum tot tantosque homines talis ingenii, non voluit ullam orationem amittere pro dolore necesseret, sed hac de causa tubulus creatus est. Nonne, Iustin? Quid tu ais? Mihi valde placuit acroasis Iacobi Dobrev, Latina nempe, de Kepleri somnio. Somnium est titulus cuiusdam operis Kepleri illius, astronomi praeclarissimi, in quo tractat difficultates corporis humani in spatio vacuo missi, et mirabile omnia praevidet. Et revera Keplerus ille scribebat ante Newtonium, sed nihilo minus multa praevidet de gravitatione, nondum tractata ab Newtonio. Etiam. Recte. Pulchre, pulchre. Etiam ego gaudeo me, quantum scimus, sunt duo homines in mundo qui verba Aegyptiaca componere possunt, et ambo iam voces suas addiderunt huic legioni tertiae decimae acroamati. Primus fuit Stephanus Rumack Victorius Italus, et alter nobiscum est. Qui es tu, Iustine? Verbum unum vel duo vel sententiam integram, si Aegyptiace nobis proferre possis. Sane mihi pudori erit, quando Stephanus ille me audiet, sed volebam tibi demonstrare etiam sane quippe qui semper canas Latine. Omnino volo idem facere cum lingua Aegyptia, sed tantum in tempore subsequivo, quando nolo laborare, aliquando conor et difficillimum est, et tantum revera unam sententiam habeo, quod est: Amuscerevol, amuscerevol, muscerevol, mene pejauge, amuscerevol, amuscerevol, muscerevol, mene. Et ita porro. Oh, lautes! Optime. Sed quo carmen fuit? Fuitne carmen? It's Come Sail Away. Oh, Come Sail Away, sale. Ita. Iterum. Ab illis Stygiis, nonne? Ita, recte. Ita. Iterum cantas. Amus cervul, amus cervul, amus cervul mene. Et interea addo pijauja, quod significat id quod dixerunt erat, sed est locutio fortasse Copticissima, et fortasse nimium Serotina, sed Nos multum dolebamus de Coptica ea ista. Non, gratias tibi pro, optime, gaudeo, legio 13, qua legione etiam Caesaris legio res Aegyptiacae afferebantur in Imperium Romanum. O Iuni mi, quid ais tu? Dilexi acroasis de Iusti. Ah, Iusti Slocum Belli. De Animus Praesentia. Et disco Iustus, doceo quomodo suspirare. Ita. Ita. Etiam. Valde. Tantum est. Bene. Optime. Ita. Interfui quoque huic sessione et fuit mihi inter dilicias meas huius conventus potius. Ita fuit iucundissimum, tecum sto, amice. Oh, pulchrum est. Necesse erit nos omnes spectare ea spectacula, spectanda in tubulo apud Paideia Institute. Et vel etiam Romanius Paideia Institut. Et tum nos finem faciemus huius episodii. Gratias vobis omnibus ago et nomine Iuli quoque ago gratias et valete! Ita, et cura valete. Valete. Ita, gratias maximas.